Mae yna wleidyddion hoyw yn y cynulliad sy'n cadw'i rhywioldeb yn gydd achos bod nhw'n ofni'r canlyniadau o ddod mas. Dyna'r honiad mewn adroddiad diweddar gan Brifysgol Bangor ar ran Cynulliad Cymru. Ond pa effaith mae adroddiadau fel hyn yn cael ar bobl ifanc hoyw yng Nghymru? Ath Hacio i holi Cai Wilsio, bachgen 20 oed o Gaerdydd, sy'n trial chwalu'r tabw. Mae'n siom, achos chi'n gweld disgyblion ifanc iawn, myfyrwyr yn y brifysgol, sydd yn ofyn o ddod mas, achos bod nhw'n ofyn beth mae ffrindiau nhw'n mynd i weid. A wedyn chi'n gweld y pobl yma sy'n wleidyddion, sy'n fod i fod yn arwain ein gwlad ni, sy'n hefyd yn ofyn. Ond mae angen modelau rôl i bobl ifanc i weld bod ffordd i ddod allan yn hoyw a bod dim problem gyda dod allan yn hoyw. Yn ôl yr honiad gan un aelod cynulliad dienw, mae yna wleidyddion ym Caerdydd sy'n ofni'r ymateb gan eu hetholwyr petai nhw'n dod mas. Mae'n drist i weld bod gwleidyddion yn y cynulliad dal yn poeni ac yn pryderu am be bydd pobl yn gweud. Dyw bod yn hoyw ddim yn big deal y dyddiau yma. Yn ôl arolwg diweddar gan Stonewall Cymru, byddai 90% o bobl yn teimlo'n gyfforddus petai eu haelodau cynulliad yn hoyw. Mae Cai yn dweud bod hyn yn codi cwestiynau mawr am wleidyddion bai Caerdydd mewn cymdeithas fodern. Fe yn drist i weld bod dim aelodau cynulliad yn fodlon dod allan a gweud bod yn hoyw. Dyw hwnna ddim yn cynrychioli i fi fath o gymdeithas modern dyle Cymru fod. Mae Cai a chryw o ffrindiau o Brifysgol Rhydychen wedi trefnu cynhadledd i annog pobl i deimlo'n gyfforddus i ddod mas mewn byd busnes a bywyd cyhoeddus. Pwrpas yr LGBT Leaders Conference yw tynnu arweinwyr o wahanol feysydd cyhoeddus at ei gilydd i ddangos nad oes rhaid iddyn nhw guddio'u rhywioldeb. Pam i ti'n teimlo bod angen am gynhadledd fel hyn? Wel, fi'n meddwl hyd yn oed gyda'r pobl mwyaf hapus gyda'r rhywioldeb nhw. Mae gymaint o bobl yn mynd nôl mewn i'r closet fel petai pan maen nhw'n mynd mewn y gwaith. Maen nhw'n fwy na hapus dod allan i'w ffrindiau nhw a dod allan i'w teulu nhw. Ond pam mae fe'n gwestiwn o fywoliaeth, mae pobl yn lot mwy ofn o weid wrth eu cydweithwyr nhw. Mae Cai yn ofni y bydd y rhagfarnau a'r pryderon yn parhau, ond i bai bod trafodaeth agored am fod yn hoyw yn y byd gwaith ac mewn bywyd cyhoeddus. Mae'r ffaith bod dim aelodau cynulliad allan yn hoyw yn dangos i fi os dyw gwleidyddion methu bod yn onest, a fydd myfyrwyr heddiw yn gallu bod yn onest pan maen nhw'n mynd mewn i'r byd gwaith. Mae angen i nhw fod yn gallu teimlo'n gyfforddus am hwy ydyn nhw, a fi'n meddwl dyna pwynt y gynhadledd mwy nag unrhyw beth. Ond mae'n dweud bod lle gan Gymru i arwain y ffordd os yw'r honiadau diweddar am aelodau cynulliad hoyw yn wir. Os y aelod cynulliad yn dod allan a gweud fi'n hoyw, dyna fel ydw i, fi meddwl bod hwnna'n gwneud gymaint o fydd i bobl ifanc sydd ddim yn barod i ddod allan, neu sy'n meddwl falle bod dim gwleidyddion a bod dim pobl enwog yn hoyw yng Nghymru.